Tallimanngorneq unnuppat maani aallakaatinneqalerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuppat maani vises i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau. KNR TV ilaqutariinnut aallakaatittagaa tallimanngorneq unnuppat maani sisamassaanut aallakaatilerpaa. Tallimanngorneq unnuppat maani tassa isiginnaagassianik illarnartunik videonik unammisitsineruvoq. Ilumoorpoq, fjernsynik isiginnaartusi maanilu Nuuk FM pulaartusi tamaavissi isiginnaarluarisi. Tassa videonik nassiussisorpassuusimapput. Videonillu nassiussisimasut arfinillit unnuk manna unammisittussanngorpagut, makkulu isiginnaarneqarsinnaasussaapput. Inuk kinaluunniit immaqa eqqarsartarpoq qangattangaatsiarusulluni, kisiannili aamma tigerusukkaluarluni aporfeqartuarsinnaasarpoq. Aamma nuannerunartitami pulalluni aniumajunnaarnartorujussuusinnaasarpoq nuannersisittoorlugu. Ilaannikkullu kisianni nuannersingaarmat nuannillilaarsinnaasarpoq allaat illarnarsilluni ilaanut. Ulloqartarpoq aamma tamatta nangitingaatsiarluta, assut nangitiinnarluta, allaat ullormut imaluunniit tulleriiginnarnik ajutoorsinnaasarluta. Aamma nuannertartorujussuuvoq kammalaat arlaannik sapiisertut ilaalaassallugit. Kisianni nammineq piginnaasat aamma killeqalaarsinnaasarput. Silaannarmiittunik arlaannik tassanngaannarsuaq tigusipiloriasaartuarsinnaasarpoq imaluunniit. Uanga nammineq taanna misiginikuuara. Aa, sumi tigusi? Tassa meeraannguullunga, malersooriarlugu, malersorlugu, malersorlugu, qangattannginnaava tingiviginikuuara. Uanga tingillunga taanna tinginiarlugu. Illipajuk. Nå, filmimik aamma, filmini sapiiserpallaanik isiginnaarsimagaanni ilaarseqqajaannarsinnaasarpoq sumiluunniit, kisianni isumannaallisaaneq atuutileriasaarsinnaasarluni. Atagu videot nassiunnaarsimasut takulaartigu. Video siulleq. Video aappaat. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Video arfernat. Kimmi aatsaaginnaruni susoqartarpa? Tassa sooq oqaatigisatsitut sumilluunniit aamma sillimaniarneq pingaaruteqarmat immaqa arlaannik pissanganartumik anartarfimmiittoorsimammat hjelmilerluni puisut takuarput. Nuannimippoq, tassa ilissi nuannarinerpaasarsi video aatsaannguaq arfinillit takoqqammerpagut, nuannarinerpaasarsi 1717-imut SMS-erlusi taasinnaavarsi, video kisitsillu atassanngitsut eqqaamalaassavarsi. Arfineq-pingasut qaangerlugu taanna ataatsip tungaanut SMS-ersinnaavusi, tassa 1717-imut. SMS-ertut tamaavisa tigusarpagut, taamaattumik akineqanngikkaluarlusiluunniit tassa annilaangatigissanngilarsi, tamaavisa tigusarpagut. Nipilersortumik saalaariarutta, nipilersortumik tusaasussanngorutta, angut erinagissupilorujussuaq nunatsinnilu ilisimaneqalerluarnikoq tusarnaartussanngorparput. Rikkap atussavaa Uummatit. Nipilersortorput nuannivippoq, Rikka, qujanarujussuaq. Tassa ullumikkut nipilersortorput Rikka inuuissiorpoq. Rikka, pilluarit. Pilluarit. Ilumut Rikka tassa uterfigeqqikkumaarparput imaluunniit tusarfigeqqikkumaarparput unnuap ingerlanerani. Ilumoorputit. Taava massakkut eqqaassutigilaassavavut unnummut video toqqarneqarnerpaap pinnatassaavaa iPad Air 2, aana tassa pinnatassaa. Tassa video nuannarinerpaasarsi toqqaattaassuarsi uuminngalu ilissi toqqaasimasut pinnatsillugu. Kinamita eqqaamallugu videonik nassiussisoqarsinnaavoq. Qaqugukkulluunniit Facebookitta inboksinut nassiussisoqarsinnaavoq. Kisianni aamma videot nassiunneqarsimasut unnuk manna unammissutigineqartut Facebookitsinnut alakkarsinnaavasi. Eqqaassutigiinnassavarput Facebookikkut taasisoqarsinnaanngilaq taamaallaat SMS-ernikkut. Taavalu SMS-ertut akornanni makitsisussaavugut aana iPhone 6 eqqugassaavoq, covereqareerpoq allaqqasoq tallimanngorneq unnuppat maani. Kiammita pissarsiarilerpaa unnuk manna. SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut, taanna ataatsip tungaanut SMS-erneq ammavoq. Videonik nassiussisartut amerlasoorujussuupput, taamaattumillu maanngaanniit uagut qujasarpugut nassiussisaassi. Amerlasangaarmata katiteriarlugit unammeqataasinnaanngitsut takutitassiarisarpagut. Atagu takulaariartigu. Iluamik. Naa, ilumoortumik uanga nunatsinneersumik arlaannik imeruersaammik arlaat sanalaarnianngitsoq soorlu tigusumut assingusinnaasoq soorlu suut taanniunngitsoq aasik ilaa seqinnaassumik. Soorlu pilaammerluni arlaannik imeq ajunngikkaluarpoq kisianni allamik aamma uanga imaattoq misilittagaqarusukkaluarpunga. Soorlu suna? Tassa takorliimaassinnaavoq soorlu arlaannik eqqarsaleriasaartoq, kuannilluunniit katersuarluni imaluunniit nunatta tassami pinngortitarsuatta pigisaanik arlaannik tigusumut assingusinnaasumik sanalluni qanoq maamma. Naloruloorpaat maani. Takulaariartigu. Tigusi, tigusi Kalaallit Nunaanniit. Misilitassaq tigusi Kalaallit Nunatsinniit. Ja, Kujataaninngaanniit. Ja. Salippiuk? Naa. Ja. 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 Nej, nej, nej. Ipparu. Ai. Filmiliu naluat maani. Filmiliu naluat maani. Aap, filmiliu naluat maani. Ja, aap, filmiliu. Ja. Tiusinnaap. Ja? Suu. Ja? Kujataaninngaanniit? Kujataaninngaanniit. Ja. Qanoq Kujataaninngaanniit suna? Naluat maani aap, filmiliu. Aamma suli appelsiina tusarnikuunngilara. Ai, nungutaalassuugut. Sussa. English paani. Okay. Tassa eqqaamallugu video taakku toqqarneqarsinnaasut Facebookimi quppernitsinnit tallimanngorneq unnuppaat maani imut iseriarlusi video taakku takoqqissinnaasut. Nunarsuatsinni aamma illarnartorpassuarnik ulikkaarpoq filmiliaalaartartunik, taamaattumik YouTubekkut marsillattaasarpoq. Qujanartumillu aamma piaarinaatsoornerinnakkit filmiliortoqartarmat, imaallaat illalaartarpugut. Illartarpugut. Illalaannginnaat illariivilluta. Nunarsuatsinni filmiliat qujanartut takulaariartigu. There you go. All right. Hi, it's Noah, and I just got this brilliant idea to make sparkling wine using a SodaStream machine and this Beaujolais Nouveau. So again, we have such interesting flavors in here. We have pineapple, garlic, pistachio, strawberry, tomatoes, peppers, and olive oil. Jesus. It's leaking, that's for sure. Protect your melons. Qujanarluinnarpoq, eqqaamallugu videonik nassiussisorpassuit unammisut, tassa ingerlaqqeqattaartut ajugaasup novembarip naanerani. Aajuna. Nunatta Angalatitsivianinngaanniit 20.000 kroner nalinganut eqqortussaammagu, imaassinnaavoq illit nassiussinikoq unammeqataasoq eqqorit. Yes. Eqqaamassavarsi aamma nassiussiniarsi videonik, tassa WeTransferikkut nassiussisinnaavusi knr.wetransfer.com-imut. Imaluunniit Facebookitsinnut aamma iseriarlusi beskedikkut videonik nassiussisinnaavusi. Ilumut. Tallimanngorneq tamaasa Glenn Møllerip Kammassuatalu Poul Berthelsenip filmiliaminik takutittarpaatigut aliikkusersorluta. Unnuk manna aamma takutitassaqarput. Kingullermi takutippaat sumut tamaanga eqqaasarneq ikinngutigiinnerlu. Massakkummi aasiit Glennip silarsuaa qanoq imaqassua, pissanganaq, takulaartigu. Takulaarparsi massakkoqqinna, massakkut takulaarparsi. Nalunaaqutaq 16.30 maaniirisaatit. Aap. Soormitaava takkutinngitsoq? Hej, tassa takkuppunga. Sooruna 16.30 takkutinngitsutit? Wow, nalunaaqutarput 12-iinnarmut killippoq. Naa, fjernsynerullaraanni. Kisianni fjernbetjening soorlu ajortoq. Immaqa batteriussimasoq. Aas. Aqagu pisiniarfinni maattusiinnarumaarpunga ila. Kinersuaruna aamma kasuttortoq. Immaqa meerarsuit kasuttoqattaartut. Hallo? Naa, uernartunga. Maani sinissaatitaaruma iluarnerussaaq, taavalu aamma sinilluarnerussaaq. Ataasiinnanngorsimavoq sinissaatit. Kinersuaruna aamma kasuttoqattaaginnartoq. Hallo? Sinissaatituinnarlunga. Unnuaq sinilluarama. Naa, qangami taama sinilluartigu. Ukua sinissaatit assut iluaqutigaakka. Nå, batteriini maattusiniartussaavugut. Soorlu batteriunngitsoq. Iisartagarsuaruna uani ittoq. Naa, suassaaleqisunga. Ingarsuaruna susoq. Immaqa taraajarfigalugu ornittuukku. Sooruna ippiuk, suna eqqutigigamiuk? Batteriarutilerami. Ai, batteriiqalaaq. Pisinnaavara? Soorunalimi igitassinngooq. Qaami? Qujanarsuaq. Illillu. Sunimmi taanna radio imalissagua. Naa, pissanganalugumi tusaanissaa. Qanormi taama batteriiqartiginerpa. Immaqa nuannersorujunnik. Nipaaruk. Immaqa tigusiffiga batteriiqassaaq nuannersunik. Juullerpaluttunut batteriuteqanngilaq? Juullerpaluttut? Aap, juullerpaluttunik. Batteriinik juullerpaluttorinngilaq. Kisianni batteriuteqarpunga. Aa, taama sus. Batteriilliaas. Juullerpaluttut. Wow. Kakkaas. Uumaqqortut qanoq immaqa batteriit taakku uumaneqqortunerusimassapput. Juullip tungaanut. Juullimi juullimut. Eqqaamallugu videonik unammisitsinni suli ingerlaarpoq, tanneq ataaseq SMS-erneq unissaaq. SMS-eqattaarniaritsi aamma ilissi pulaartunnguagut, SMS-eqattaarsinnaavusi 1717-imut, 3 koruuneqarpoq SMS-erneq ataaseq. Makitsisussaavagut aallakaatitsineq naappat, makitaasorlu aana pinnatassaa iPhone 6 coveritaqareerpoq, tallimanngorneq unnuppat maani. Taavalu video toqqaq ajugaatikkusutarsoq aamma taanna toqqaattaarniarsiuk, taassuma toqqarneqarnerpaap pinnatassaa aana maani Louise paarivaa, tassa iPad Air 2, taanna toqqarneqarnerpaap pinnattussaavaa. Sanganaq kinamita unnummut toqqagaallassuugut. Ilaa, tassa eqqaamallugu WeTransferikkut videonik nassiussisinnaagassi, Facebookitsinnulluunniit iseriarlusi inboxitsinnut videomik nassiussisoqarsinnaavoq. Facebookikkullu toqqaasinnaanasi SMS-erlusi toqqaasinnaavusi videomik. Facebookimi toqqagaluarussi, sunaviunngilaq. Filmiliortartullu taakkua videomik nassiussiniartut eqqaamassavaat filmiliortassagamik iPhone-ertik nallartillugu. Taamaattoq, yes, qanorooq, Kimmi takutissavaa. Yes. Taava aamma filmiliap ingerlanerani, qanoq, nuannersinerani ilai qamittoortaramik filmiliatik ingerlateqqaalaalaartarlugu. Torrassagaluaqaaq. Imaassinnaavoq taava ilissi iPad Air 2-nnattusi immaqaluunniit 2000 kroner nalinganut Danmarkiliarlusi. Taakkua videot takulaariartigit. Video siulleq. Video aappaat. Video pingajuat. Video sisamaat. Video tallimaat. Video arfernat. Qaa, nuannarinerpaasarsi toqqaattaarniarsiuk, tassa SMS-erneq Sinnaaneq uniliipput, tassa 5 minutsit qaangiuppat imaluunniit sinnilaarlugit SMS-ersinnaaneq unittussaammat video nuannarinerpaasarsi toqqartaarniarsiuk. SMS-eq tamaviisa tassa tigusarpagut, qulingiluariarlusi SMS-erussi, tassa qulingiluariat ilaassaasi makitinermullu peqataallusi. Akineqanngikkaluarussi ernumagissanngilarsi, tamaviisa tigusarpagut. Qaa, SMS-eqattaarniaritsi 1717-imut, imaassinnaavoq illit iPhone 6-innattutit. Sangana. Arlaanniguna. Sui, Kimmi. Ui, arlaannik tammaasaqarpit? Naa, issakka. Aajuku. Atorpatit. Hov. Ai. Isigisaqarpit? Suu, takusinnaavarput. Ilaanni ipeqartarnermut taava qanuuneq. Allaanngilaq putsertut imaluunniit uffaarsimallunga anillakkaanni igalaaq ammasimapput imaluunniit arlaasunut tamarmik sooq putserpallaarluni immiut tammarnaasilluni. Takusinnaaviuk Inga isigivaatit? Taava Inga, ikanerlu. Sam. Ai. Ajunng. Aamma ajunngilaq. Kalaallit Nunaat, hej. Hallo. Hallo. Ilumut massakkullu tassa. Hejja. Hejja. Takulaariartigu. Hejja. Yes. Naa. Una qanoq ateqarpa? Una qanoq ateqarpa? Hej. Nå. Hejja. Maariulli arlaannik tassunga assuusumik misigisaarnikuuit? Aa, ilaana. Mobileq tammaallugu. Ungasissorujussuarmik ineqarluni, taava ila inortuiliivilluni, anereerluni eqqaallugu mobil qimassimallugu. Tassalu mobil atorfissaqartillugu. Tassami ulapippallaarlunga suna tamarmi soorlu puigornarsinnaasarami imaluunniit eqqarsarujussuarluni soorlu pisuttuarluniluunniit immaqa ilaanni uanga tarnera tammartarpara asuki. Immaqa imaassinnaavoq isiginnaartugut mobileq tammaallugu SMS-erusukkaluarluta 1717-imut. Taanna ataasinngulivissoq mobileq tammaallugu sunaaffa sofap killinganni nakkarsimasoq. Nakkarsimava? Takulaarsiuk. 1717-imut SMS-ipallanniarit nassaareriarlugu. Ilumut tassa suna tamarmi tuaviornarsigaangat stressernarsilaartarami kisianni eqqaamallunga aamma itisuumik anersaalaartassagatta. Tassa SMS-erneq unittoq oqaatigilaarusupparput taanna ataasinngormat. SMS-ertut qujanarujussuaq SMS-erassi makitsinissaq tullinnguuppoq. Eqqaamallugulu SMS-ertut tamaviisa tassa tiguagut, akineqarsimanngikkaluarussi ernumagissanngilarsi, Maki tassanut ilannguppatsigit. Kimmi, illit qamanngarujussuaq inummik arlaannik asasannik peqarpit? Soorunami asasannik qamanngarujussuaq peqarpunga. Qamanngaanneerujussuaq asaammertarlugu allaat. Iluunngarlunga putukkunninngaanniit, qanormi kassinninngaanniit putukkunnut asanninnera anillattarpoq. Oqaasinngorlugulu anillakkaanga suli inuk taanna pilluarmernerusaraara. Aannuan, tassani taamaattoqarluni nuannersoq. Nipilersortumik tusaaqqilaassaagut. Tassa Rikkap. Inuuissiortuuterput nipilersussaaq atussavaalu Pigaakkit. Illit kissivit piaa, eqqarsaativit qanoq qaqunnisa. Piviusunngortissinnaassallugit. Neriunneq nukigalugu simulinngerlassaagut marluulluta. Terinerput qaammaqutigalugu. Pigaakkit nunarsuup killissaanut kissivippi asavagit. Pigaakkit nunarsuup killissaanut kissivippi erligalutit. Pigaakkit. Pavani ullorissat issinnut kinornartillugit. Anunavianngilatit. Anorusutalaanngissuarput issialugit tamaasa marluulluta. Taparpugut! Inertavit pulaqqusiorlugit. Tamaasa nikuillusi! Inuuissiortoq Rikka, nipilersortorput, qujanarujussuaq, nuann. Asanninneqatissaanngilarli aasiit. Pigaakkit. Qassiliinersoq. Pivarma. Pissanganartumut pivugut tassa. Videot unammersuarsuarsuarnikuupput aas marluk. Taamaattumik pissanganarnerpaarpaarpaa aajuna tassa ajugaasoq iPad Air tunnattuuvoq video nummer 6. Takulaariartigu. 26 Levi. Tassa video nummer 6 ajugaasoq. Kinamitaavaana? Ilumut. Nå, attavilulaaratta. Ataasinngorpat mailikkut ajugaasoq tassa video nummer 6-imi filmiliortoq attavigiumaarparput. Isiginnaaruit mailikkut aamma allaffigisinnaavatsigut. Immaqaluunniit Facebookitsinnut. Pissanganartullu aappaanut pivugut. iPhone-imullu tassa SMS-ernikut akornanni amerlasoorpassuit akornanni makitaasuusoq. Maalullit. Tassaavoq Nuumminngaanneersoq Steffen Silassen, pilluarit. Attavigiumaarpatsigit. Pilluarit. Isiginnaartut tamassi tallimanngorneq unnuppat maannimi, unnuppat maannimut isiginnaartut qutsavigerusuppassi. Eqqaamallugu tassuugunnguaq filmi aallakaatittussaavarput, isiginnaarluarniarisiuk ilaqutariiullusi immaqaluunniit aappannguarsi ilagalugu isiginnaarsinnaavarsi. Tassa taanna nuannarineqalaartorujussuuvoq. Qanisaalaarlunilu torrassuuvoq. Ateqarpoq Forrest Gump. Isiginnaarniarisiuk. Tallimanngorpat tulliani takoqqissaagut, eqqaamallugu filmiliamik nassiussiniarussi, filmiliat imatut filmiliugaassapput, tassa mobilersi nallartillugu. Facebookitsinnut nassiussisinnaavusi inboxitsinnut immaqaluunniit WeTransfer aqqutigalugu. Qujanaq unnummut, weekenderluarniarisi. Tallimanngorneq unnuppat maani aallakaatinneqareerpoq Tele-Post aamma Nunatta Angalatitsivia suleqatigalugit. Tallimanngorneq unnuppat maani blev vist i samarbejde med Tele-Post og Grønlands Rejsebureau.